APHLC lapen ASDC asong chingrumpet pen ASDC asai hem along pini pherangke amei kephapon. Pini Durmi Paipai achiklo niphai 27 arni Diphu along kedo ASDC asai hem along APHLC asong lapen ASDC asong chingrumpet pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon along ASDC asong pen ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, Babusing Ronghang, Mondol Inghi, Sanjay Killing, Premson Bey lapen APHLC asong pen APHLC ameiphu J.I. Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar, Sermon Tisso, Nitu Kramsapi, Kursing Timung lapen Suren Kramsa, anparta penang an song klembang atum chetongdun renti. Bangso pherangke amei kephapon along ASDC asong ameiphu Chandrakanta Terang lapen APHLC ameiphu J.I. Kathar pen pherangke amei kepha lapen ASDC pen APHLC asong kachingrum nangkok alamthe aputhak non angton pen arjupon iktha. Pini jasemet alamthe abangke Karbi alam si ketok. Di Karbi bhasha likhisu. Mo jab kenangsot pulote Ohomia pen thanai pulote thandet. প্ৰথমতে মই পঢ়ি দিছোঁ, কাৰ্বি ভাষাতে আছে। যদি অসমীয়া ভাষাত যদি পাঠক কৰিবলগীয়া হয়, যদি নেচেচাৰী আৰু যদি দৰকাৰ হয়, তেনেহ'লে অসমীয়াটো প্ৰথমতে পঢ়ি দিছোঁ। Press statement jointly by APHLC and ASDC on 27 July 2021. APHLC lapen ASDC asongja atum 26 July 2021 mate atumi alam lo. Arni Diphu rongsopi along chingvai dolo. Kachingvai dolo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kesung keboi alam chethan petepsi kachesong rapetji aphan chekroilo. Kachekroi alam athepi ke APHLC lapen ASDC aparty atum Autonomous State kelongji aphan lapen Sixth Schedule apharman pu-an sose ke-ot kepangtangji aphan chesong rapetpo. তে যোৱাকালি 26 তাৰিখে ডিফুত অনুষ্ঠিত হৈছিল ASDC আৰু লগতে APHLCৰ মাজত বিভিন্ন আলোচনাৰ বিভিন্ন দিশত আলোচনা খৰচি মাৰি আমি এটা সফল এটা ৰূপান্তৰ উপনীত হৈছোঁ। এইটো হৈছে আমি ঐক্যবদ্ধভাৱে কাৰ্বি আংলঙৰ পিছত আমি ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি সংগ্ৰাম কৰি যাম। বিশেষকৈ স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যৰ দাবীৰ স্বাৰ্থত আৰু লগতে ছিক্স শ্বিডিউল ষষ্ঠ অনুচ্ছেদৰ, ভাৰত সংবিধানৰ ষষ্ঠ অনুচ্ছেদৰ সম্পূৰ্ণভাৱে এইটো সুস্থভাৱে লৈ যোৱাৰ কাৰণে আৰু শক্তিশালী কৰাৰ কাৰণে আমি অংগীকাৰবদ্ধ আৰু ঐক্যবদ্ধভাৱে সংগ্ৰাম কৰি লৈ যোৱাৰ বাবে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। BJP atum kedamtang abatai tina election apor apor tangka ajakong lapen kether kehap ajakong langno pensi non apor Central, State lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council along sitame jakong chari longbom. Inglong ahavar along BJP kachari ese Autonomous State nangkepi amo rat aphan nangkechongthuidetlo lapen Sixth Schedule ajakong kepangtangji kalisi kedotang lapen kevangtang ajakong anta pachirui thulaplo, anparta asongtin rat kachingthu amo pon amo sitame patikukrok. তাকে BJP বিগত যিটো ইলেকশ্যনৰ সময়ত বিভিন্ন টকাৰ বলে মানে বিসৰ্জন দিছে। Puson akesung chepajokji pulote ke-ongdung Karbi pen danglok kaprek kaprek inglong arat kematha ke regional party atum jasemet ke APHLC lapen ASDC anparta hamphang asong do-an angbong kachethak sai sedet pensi isi dorapet lapen chesong rapet nangkok. গতিকে এই যিমানটো সমস্যা আছে, সমস্যাৰ পৰা আমি যদি পৰিত্ৰাণ পাবলৈ হ'লে, বিভিন্ন সমস্যাৰ পৰা আমি পৰিত্ৰাণ পাবলৈ হ'লে, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে এটা আশংকা আছে যে বিশেষকৈ বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ যি পৰিস্থিতি, সাংগঠনিকভাৱে ৰাজনৈতিক যিবিলাক দল আছে, বিশেষকৈ যিবিলাক আঞ্চলিক দল আছে, বিশেষকৈ ইয়াত কথা আমি কৈছোঁ APHLC আৰু লগতে ASDC আজি বিভাজিত, আৰু লগতে বিভিন্ন দল সংগঠন বা বিভিন্ন যিবিলাক সামাজিক সংগঠন বুলিয়ে কওক, যিবিলাক যুৱক যুৱতীৰ সংগঠন বুলিয়ে কওক, বিভিন্ন সংগঠন, নাৰী সংগঠন বুলিয়ে কওক, আজি কিন্তু বিভাজিত। এই বিভাজিত কৰাৰ বিপৰীতে ঐক্যবদ্ধভাৱে থাকি পেলাই এইটো বা সংগ্ৰাম লৈ যাব পাৰিব লাগিব, তেতিয়াহে সম্ভৱ হ'ব। গতিকে তেতিয়াহে আমি কষ্টৰ পৰা, সমস্যাৰ পৰা আমি পৰিত্ৰাণ পাব পাৰিম। সেয়েহে lasi May along chethan phir aphi সভাত পৰচমি আলোচনা কৰিছে, APHLC আৰু লগতে ASDC atum chingrumsi hamphang asong do-an atum pen sitame chingki chethan pen chesong rapetji aphan cherailo lapen aklai isivet achatai mate common forum tongselo pen kesengji aphan sitame cherailo. সেইকাৰণে ইয়াত পৰিত্ৰাণ পাবলৈ হ'লে আমি APHLC lapen ASDC ajok non kevangji 9 August 2021 arni Diphu Club ahem along International Indigenous Day 2021 ketalon rapetji aphan cherailo. ইয়াৰ উপৰিও APHLC আৰু pet labang ke isi akimi situation idea vang. Ba rat atum aning kehang alam ta nelitum dak tokponlo, lapen ako song hini ta aning hang nanglang, ASDC lapen si APHLC ta laso aning hanglo, isivet donangpo. Rat aning hang ateng si donangpo pusi isivet donangpo, isi a-process nelitum enponlo. Si tumi abang nelitum ingnilo, ingni pensi aphrangsi abang ke isivet dolonang rat aning hang ateng. Lalo jasemet abang ke nelitum issue pulote political issue abang ke agenda abang ke jasemet ke Karbi Anglong Dima Hasao arat abang ke jasemet aspiration pulote political aspiration pulote jasemet ke Sixth Schedule kedotang lapen kevantang lapen ako menang an power along vang pensi non Congress ahut ta BJP ahut ta klemkledetlo. Ex rules mokha menang an keklem nangji dopik klemkledetlo. Lapen kevantang ajakong lapen kedotang ajakong sitame surrender theklonglo jasemet ke. Lasi kadokave alam matha pensi ilitum Karbi Anglong arat non ateng pulotangte labang ke so-called national political party atum yes sir government kecheplang pelo labang ke opposition government, বিৰোধী চৰকাৰ, তাৰ বাহিৰে কোনো এটা বিকল্প নাই। Tha bikolpo ave pusi nelitum birodhi sorkar kesengponji aphansi nelitum government lo sitame government but opposition government. Halaso aphansi non nelitum Karbi Anglong arat nelitum dera interest kita kelo, Karbi Anglong arat do-an a-interest lo. Jasemet abang ke Hemprek lapen la-anchot kali. Hemprek pen Sixth Schedule kedolo la anparta development aputhak non Karbi Anglong abang ke Dima Hasao abang ke rural economy ke avepinlo mati. Rural economy avepinlo. Council along la election ahut 500 40,000 mane deng-unlok lachol. Lapen thu ketang ta avelo ningkan pho ke. Lasi rong asor aphan ta dalali somar te mati election lo tangte. Ilitum ason 2 ghonta, 3 ghonta lecture maribo rong asor abang ke. Nelitum hara ku ulta nangputhu. Hei ko, ningkan pho ke thangta longlelo. Election lo 500 lo lokpilo keheno. Lasonsi mindset abang ke rong mindset sitame kok nang jong le thani tame. Lasi laso pensi pajokji pulotangte labang ke nelitum extra parliamentary struggle jitu common forum keseng labang ke kachesong isi a-forum. Laga political party dopo, kaprek kaprek sitame youth, pen kaprek kaprek women, farmers atum sitame chingrumpet si labang ke isi kachesong. Mo nangli kipu abang ke jasemet abang hala ke nelitum jitu tactical line kai mata kethan ke lo isi abang ke extra parliamentary struggle, bohi khonghodi andolon abang ke rat ajakong pen lasi isi a-forum. Ilitum rat atum aning kehang ateng pen kosonsi aphrang ponji ma kachesong abang ke lasi isi a-forum akenangsot. La isi lo. Hini abang ke parliamentary struggle. Sorkar along lut pensi labang ke sorkar pen puthot kachesong dam. Lapen government to government. Sixth Schedule si pangtang pulote government to government chethan nangji dopiklang. Lapen ako isi abang ke kevantang ajakong, kedotang ajakong, toi thulap. Tet pu amen puno, ajar amen puno, non pake sadharon sakori pine sitame bang hina nang kontak rong mati. Lahai hui do. Lasi nelitum kadokave abang ke, lahai abang ke kematha thek lahai kesung vangji pu nelitum chini. Election pulotangte dak abang ke who is what, particular isi microscopic level along hitam jiti. Komatsi thurlongji, komatsi ingji ma, komatsi out ji ma, laso alam do. Lasi nelitum laso aphan kematha, jongjong pen nelitum kematha dolo, labang ke laso kosonsi nelitum jasemet abang ke nelitum jointly si labang ke nelitum fight ko, alliance lo, ada abang ke political alliance asonsi dopo. Non ke movement alliance. Ko forum abang ke, labang ke common forum ke movement alliance. Seta political alliance lake parliamentary struggle alliance pulo abang ke. Dak abang ke nelitum kedamtang apor sitame chetheklonglo. Menang an atum abang ke haidetpo, mame aparty dunjun, kechokche ke ASDC, kechokche ke amukha. Mane ASDC aphan abangke kachesong kejapon len adim abangke parai kekap atelong asonsi nang use det, lason theklonglo. ASDC ke amen amun ta abang thekthelo pu an lason media along tame lason klangdo. Seta nelitum jasemet ja ideology, Ohomia pulo সংগ্ৰামৰ যি সত্তা, এই সত্তা কোনেও শেষ কৰিব নোৱাৰে। Halaso সত্তা, halabangso ideology non anta ASDC along dolang. Laso kedo ajoinesi pini nelitum ako ingthurthulo, ASDC abang ingthurthulo, ako pachanponthulo, pen non laso level abangke, non laso apot, situation abangke, APHLC lapen ako political party to alam like-minded, pro-autonomy, pro-autonomy lapen like-minded political party do pulo jam tu pen tame ako chingvai chethanpo. Lanchori tame forum along abangke. Te election ahut lo pulo tangte gomame ke, konane social organization pen election pathu thilo mati. Terus hadak mita laso mechanism kosonji labangke nelitum forum singdet apisi labangke nelitum chingvai chingsai ponpo kosonji ma labangke. Mate election abangke nelitum pathu vekpo, nelitum a-policy masi dolo. Mate kosonsi kethuji ma. Halaso abangsi labangke, non abangke nelitum abangke agenda ke bilang labangke, nelitum la forum singdet pen aphi, kaprek kaprek asong atum pen aputhak rapet aputhak hadaksi nelitum pangdakpo, laso aphi nangtum hadak chunpo. Mate a-principle abangke pini abangke nelitum isivet dolo, dopo, lapen chesongponpo, lapen kemangpon itame political agenda abangke autonomous state lapen Sixth Schedule, labangso si kepangtang, labangso si kepatirponji aphan. Lang jasmer abangke. Aja sir, ison lang, so pi bang ko chingvai ponpo nangtum pen. Non 9 arni pen amatsi hedi. Kecheng. Itum 9 arni ke chetongpetpo he. Lapu la yu. Ba la aphrang seta apor dolang, la aphrang seta netum chetongji mene he. Chetongte pu alam ke kalilo. Mode latum, la nelitum kemang ateng nangchekroidun nangpo. Labang yu. Nangkemang ateng nangchekroidun. Political line, principle. Halatum netum ke je, chedobomji netum ateng pulote labang, cheplang pelo, lason abang. Ini ase like-minded, pro-autonomy, pro-autonomy. কাৰণে বোলে আমি, specially regional পাৰ্টিসকলে একেলগে নাথাকে, সেইকাৰণেহে আমাৰ সদায় ফেইলিয়াৰ হৈ থাকে বুলি কৈছে। Chingrumpet kali. এতিয়া সঁচা কথা ক'লে চিংৰুমটো চিংৰুমপেট হৈছে কিন্তু। এইটো নহয় জানো? চিংৰুমটো চিংৰুমপেট হৈছে। এইটো বিজেপিতহে চিংৰুমপেট হৈছে। 90%, 80% মান আমাৰ কাৰ্বি ট্ৰাইবেল গোটেইখিনি তাতে আছে। তাৰমানে তেওঁলোকে অলৰেডি চিংৰুমপেট। চিংৰুমপেটlo আৰু এই বিজেপিসকলে কৈ থাকে, এএছডিচিসকলে বোলে এসময়ত ইমান ষ্ট্ৰং আছিলে, out of 30 seats, 22 seats তেওঁলোকে কেপচাৰ কৰিছিল। কিন্তু তেতিয়া তেওঁলোকে একো কৰা নাই। এতিয়া আমাৰ কুৱেশ্যনটো হৈছে, এতিয়াতো MP, MLA, BJP, CEM, EM, MAC গোটেইখিনি বিজেপি। বৰ ষ্ট্ৰং তেওঁলোকে। কিন্তু তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেটটো আনিব পৰা নাই, একোৱেই কৰিব পৰা নাই। অথচ তেওঁলোকে এতিয়া এই অট'নমাছ কাউন্সিলটো বোলে থ্ৰু ডিচি, তাৰমানে থ্ৰু আছাম ষ্টেট জৰিয়তে কাম কৰিব, আছাম ষ্টেটকে দি দিব। ডিচিটো আছাম ষ্টেট, মইতো ডিচি আছিলোঁ, মই জানো। এইটোতো DC is the agent of the Assam state লাগে। গোটেইখিনি ডিষ্ট্ৰিক্টত যিমান কাম কৰিব লাগে, ডিচি জৰিয়তেহে কৰা হয়। এইটো প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টত। তাৰমানে ইয়াতো ডিচি জৰিয়তে কৰা হয়, তাৰমানে কৰিব খোজে, তাৰমানে আছাম গভৰ্ণমেণ্টক দিয়া হ'ব। ইমান ষ্ট্ৰং হৈছে যে তেওঁলোকে নিজৰ ৰাইটছ আৰু পাৱাৰটো ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰিলে তেওঁলোকে। এতিয়া আমাকে কৈ আছে, আপোনালোকে কিয় চিংৰুমপেট হোৱা নাই বোলে। আৰে, তাতে চব চিংৰুমপেট হৈছে। চিংৰুমপেট মানে এতিয়া আমাৰতো এএছডিচি আৰু এপিএইচএলচি যোগ দিলে আমাৰ ভোট কিমান পালোঁ? 76,000। তেওঁলোকে 4 লাখছ পাইছে। তাৰমানে আমি 10% নে কিবাহে হয় আমাৰ। সেইকাৰণে 10%টো এইটো আচ্ছেদ, কাৰ্বিসকলৰ নিয়মতে এইটো টুকুৰাহে মাত্ৰ। আচল চিংৰুমপেটটো বিজেপিতহে চিংৰুমপেট হৈছে। তেওঁলোকে কিয় কাম কৰা নাই? আচল কথা হৈছে চিংৰুমপেট ক'ত চিংৰুমপেট, এইটোহে আচল কথা। Konatsi kachingrumpet abangsi ale kedoji ma, la abangsi akam. Kamatha dam ningje. Chingrumpet aling alang ke cheplangple lang. Non BJP along chingrumpetlo. Thangta klem un-e latum. Lasi kachingrumpet ke dak regional alongsi chingrumpet nangji. La-ansi kam klem unji. Alamthe ke la-an. Lasi, laso alam netum aphan nangpudundu, BJP atum ta, বিজেপিসকলে আমাক কয়। সঁচা কথা, এইটো গাঁৱত গ'লে আমাক কয় বিজেপিসকলে, "তহঁতে বোলে চিংৰুমপেট কৰিব পৰা নাই নহয়" বোলে। আৰু এতিয়া আমি চিংৰুমপেট হৈছোঁ, আমি চাম তেওঁলোকে আহে নে নাহে। আহিব লাগে এতিয়া, চিংৰুমপেট হৈছেতো আমি। চব আহিব লাগে এতিয়া। কাৰণ এই 80% তাত চিংৰুমপেট হৈছে, তেওঁলোকেতো একো কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে এই চিংৰুমপেটটো আকৌ এবাৰ কৈছোঁ, এইটো চিংৰুমপেটটো ক'ত চিংৰুমপেটহে ভাল হ'ব, সেইটোৱে আচল কথা। অকল চিংৰুমপেট হ'লে কাম নচলে। সেইটো কথা। সেইকাৰণে আগৰ ASDC সকলৰ সময়ত যিমান কৰি তেওঁলোকক বদনাম দিলে, অৱশ্যে আমিও খুব ভাল তেওঁলোকে বুলি মই ক'বলৈ যোৱা নাই, তথাপি তেওঁলোকৰ সময়ত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ কাৰণে বেছি কাম কৰিছে, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কাৰণে। টকা বেছি নাপালে হ'ব পাৰে, কিন্তু তেওঁলোকে কাম কৰিছে। অকল টকা পালেহে যে কাম কৰিব, অকল ফাণ্ড পালেহে যে কাম কৰিব, সেইটো নহয়। এতিয়া বিজেপিসকলে ফাণ্ডটো খুব পাইছে, কিন্তু আপোনালোকে চব জানে, এই মেডিকেল কলেজ পাৰ হ'লে কি ৰাস্তা আছে নেকি ইয়াত ডিফুত? হা? এইটো ইয়াৰ পৰা 2 কিলোমিটাৰ আঁতৰত ৰাস্তা আছে নেকি? নাই। আৰু কিয় এই বিজেপি সময়তে সুমিলা ৰংহাংপীটো জুই জ্বলাবলগীয়া হ'ল, জুই জ্বলাই পেলাই মৰিবলগীয়া হ'ল? এই বিজেপি সময়তে হৈছে এইটো। নেশ্যনেল পাৰ্টিসকলে যেতিয়া চায়, সেই সময়ত এইবিলাক হয়। এতিয়া আমাৰ মানুহ, এতিয়া আচল কথা ক'লে আমাৰ চেহেৰাটো দেখুৱাবলৈ লাজে লাগিছে, নহয় জানো? চবেই জানে এইবিলাক শ্লেভ জাতি বুলি আমাক কোৱা হৈছে। এতিয়া কাৰ্বিসকলে শ্লেভ জাতি হয়, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী চব শ্লেভ। শ্লেভ অসমীয়াটো কি কয় এইটো? চাকৰ, চাকৰো নহয়, চাকৰকৈ আকৌ তলত। বান। বান, কাৰ্বি ভাষাটো বান, এইটো বানহে হৈছে এতিয়া। কোন সময়ত হৈছে? এই বিজেপি সময়তে হৈছে, কংগ্ৰেছ সময়তে হৈছে, এই চিংৰুমপেটসকলেহে কৰিছে এইটো। সেইকাৰণে আমি আজি সকলোকে এইটো জনাব খোজো, অকল চিংৰুমপেট বুলি কথা নাই। চিংৰুমপেটটো অলৰেডি বিজেপিতহে চিংৰুমপেট হৈছে। অসমীয়াটো ক'লে চিংৰুমপেট মানে বিজেপিতে চব গোট খাইছে তাতে, তাতে চব একতা হৈছে বিজেপিতে, কিন্তু তেওঁলোকে এইটো একো কৰিব পৰা নাই। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীসকলক চব চাকৰ বনাই থৈ দিছে, জুই জ্বলাই মৰাই দিছে। এনেকুৱা। সেইকাৰণে এই গোট খোৱাটো অকল গোট খালেতো নহ'ব, ক'ত গোট খায়, এইটো আচল প্ৰশ্নটো, সেইটোহে চাব লাগে। আমাৰ নেশ্যনেল পাৰ্টিত অকল গোট খালে, নেশ্যনেল পাৰ্টিত যদি গোট খায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ একো লাভ নাই। এতিয়া ৰিজনেল পাৰ্টিতহে গোট খাব লাগে, তেতিয়াহে কামটো হ'ব। আগৰ কোনোবা ভুল কৰিছে হ'ব পাৰে, কিন্তু আগত কৰিছে কাৰণে এইবাৰ চিংৰুমপেট হ'লে আমিও আকৌ বেয়া কাম কৰিম বুলি কথা নহয়। সেইটোহে মই এই APHLC ফালৰ পৰাতো আমি সেইটো কৈছোঁ। বা আগততো বহুত কৈছোঁ এই কথাটো। আৰু সেইটোহে মানুহবিলাকক Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Karbi.